Mogućnost je bila rijetka da me zovne moja tetka. Hajde u Minhen dođi radit, možeš dobro i zaradit. Znam da nisi neki foler, a svi kažu da si moler. I to dobar, ne svakakav, baš meni treba takav. Kupim valjak, kupim kantu i za puta veliku fantu. Tako ugrad na stanicu autobusom na granicu. A sjećam se biješe petak, na stanici čeka tetak. Lijepi sunčan biješe dan, pa sa tetkom ja u stan. Zateko sam tetku samu, odmah vadi mi salamu. Do ručka osta da dočeka gosta. A stan koji snova, poče priča nova, ma sve iz početka poče priča tetka. Svi što su mi obećali, svi su redom i slagali. Možeš ostat koji dan, al mi lijepo čisti stan, haj pametan ovdje budi, ja prihvatim što se nudi. Perjem čistim peglam veš, za kartu mi treba keš, kad naveće ona dođe, pa kad kostan cijeli prođe. Na svakom koraku greška, stvarno mi je tetka teška. Ja joj kažem, draga tetka, otrcana ova četka, daj mi kupi četku novu, nemoj samo štekat lovu. Usivač grešku ima struju, prima pa ne prima, daj mi kupi nove stvari pa da vidiš kako stari. Sve uradi da sve blista, svaka soba bit će čista, al neće da kupi stara, zna mnogo joj žao para. Kad je tako, draga tetka, eto ti tvoja četka, trljaj sa njom, ti se muči, a ja odo svojoj kući. Šta se ovo dešava, dragi Bože moj, ne možete niko sjebat kao što može tvoj.